Da ni yma yn Wrecsam. Dim y frawddeg o'n i wedi gobeithio cael deud ar bnawn dy Gwener braf fel hyn, ond yma ydyn ni. A pam dwi'n clywed chi'n gofyn? Achos bod ni eisiau dod i wybod mwy am bandiau Gorwelion eleni. Reit, dwi'n mynd ffrind rhag ofn fi gael yn stabio. Mae Gorwelion, prosiect Gorwelion flwyddyn yma wedi penderfynu bod nhw am ddefnyddio Focus Wales fel platform i gyhoeddi rhai o'r bandiau maen nhw'n gweithio efo dros y flwyddyn. Gorwelion, prosiect Gorwelion dechrau blwyddyn dwytha, a ni'n digon lwcus i ni ddewis ni i lancio'r prosiect i gyd at Focus Wales, Focus Wales dwytha. So dyna greit i ni, oedd o gymaint o boost hefyd, just real help efo hyrwyddo be o'n i'n neud. Ond i cael cyfle i gweithio efo nhw a gweithio efo BBC, mae wedi bod yn help mawr i Focus Wales, mae'n hybu beth o'n i'n neud, really. Sut mae'r holl brosiect i datblygu a pwy ydy yr bandiau blwyddyn yma? Wel, mae gen ni 12 band newydd, maen nhw o bob cwr o Gymru. Lot o'n nhw wedi trio am y cynllun llynedd, ddim wedi cael y lle tro cyntaf. A felly mae yna awyrgylch o, dyn ni wedi bod yn aros am hyn, a dyn ni wedi gweld beth mae pawb arall wedi gwneud, dyn ni wedi gweld y cyfle sydd ar gael. A wedyn, Focus Wales yn amlwg ar ei bef, pa flwyddyn di hyn rwan? 5 rwan, ie. 5, felly, deith fi sut mae o'n datblygu ar hyn o bryd, ydy o'n mynd o'n nerth i nerth? Ydy, ie, wel, hwn di'r line-up cryfach da ni wedi cael erioed. Dwi'n mor hapus efo'r sut mae rhaglen wedi dod at gilydd. Da ni'n lwcus i cael loads o bandiau ffantastig. Bledwedig ar yr ochr Cymraeg hefyd, gyda ni fatha Ffug yn chwarae, Lenny, loads o bandiau fel y bandiau fatha pwysig, dwi'n meddwl hefyd, o'r reit rwan yn y scene Cymraeg. Aled a Llian, sy'n mae'n mynd, ydych chi'n iawn? Iawn. Be ydych chi'n gobeithio gael allan o prosiect Gorwelion dros y blwyddyn sy'n ei ddod? Wel, mae llwyth o gigs yn dod lan gyda ni, llwyth o festivals a pethau, a i wario gyda'r band arall sy'n ar y prosiect. Ifan, ti'n mynd am dy ail flwyddyn efo Gorwelion o'n, so ti'n teimlo am hynna? Ti'n bach o slag Gorwelion, di gwybod? Slag Gorwelion, na, edrych chwaen fi dda. So ma, dwi'n gwybod pa gigs yn gwneud crap, so allan dweud, na, dwi'n eisiau. So, na, edrych chwaen fi dda, edrych chwaen yn cael fi'n ôl yn byd i fel. Sut ti'n teimlo a ti yn nghlwm ar prosiect yma am y flwyddyn nesaf? Wel, mae'n anhygoel, ond o'n i'n wedi disgwyl dim byd i ddeud y gwir, a pan nath nhw ddeud, nath dal ddim wedi syncio mewn. A wwan mae'n dechrau digwydd, felly wwan mae'n dechrau teimlo fel bod rhywbeth yn digwydd. Be am y bandi eraill sydd yn rhan o'r prosiect efo chdi? Ti'n fan o unrhyw un yn benodol? Dim yn benodol. O'n i ddim wedi clywed am bob un. Mae yna amryw o dalent fan hyn, a lot o artistig gwahanol hefyd. Chi'n gobeithio gael allan o'r flwyddyn sydd i ddod? Lot mwy o gigs na byddwn ni'n gael ar ben hunain. Gobeithio gallu cymryd mantais o network o contacts. Ie, oedden ni'n eitha surprised bod ni wedi cael yn dewis, ond na, da ni'n hapus bod ni wedi gael, da ni'n trio ni wedi gorau allan nhw. Be sydd ar y gweill, achos efo'r bandi eraill dwi wedi siarad efo nhw, mae yna lot mwy o gigs nag oedden nhw'n ddisgwyl wedi dod i fewn. Dyna yr un peth efo rei? Dim yna lot o gigs, bysa ni ddim yn gallu chwarae, bysa ni'n cael dewis i chwarae. Da ni yma yn Camp Llwyfan, ti newydd chwarae set ar y Llwyfan Gorwelion. Set cyntaf o dan yr sgîm Gorwelion yma? Ail set yw e. Ail set, oce. Set cyntaf yn y BBC Radio 2 Folk Awards ar dydd Mercher. O, reit, oce. Sut ti'n teimlo bod ti ar yr prosiect yma? O'n i'n hollol sioc. Ie? Y mell, croeso i Wrecsam, ydych chi wedi bod yma o blaen? Dim really, na, ni'n beth i chwarae yn Wrecsam. Mae wedi dod fel amseriad eitha da, achos mae'r line-up di newid. Mae bod yn anodd, achos oedd rhaid... Dysgu'r cyneuon i gyd, siwr iawn. Dysgu a sut i chwarae drums. So, hold on, ti'n methu chwarae drums cynt o gwbl? Na. O, fel nath drymar y cyrff ymuno hanner ffordd drwodd, oedd o'n gallu chwarae drums o gwbl, nath nhw weld o yn y pub yn mynd fel un. Be di dy obeithio di felly am flwyddyn yma sydd i ddod? Mae'r cynllun dal yn newydd iawn, so dwi'n credu fydd na amser yn dod lle fydd pobl falle yn troi rownd a gweld gwerth Gorwelion. Dwi'n credu bod pobl yn siarad am hynna'n barod, ond mae'n cymryd amser i unrhyw beth i weithio.